Nje lelimatisa bhaza kumugo. Hawu, salibonani zihlobo zami. Yebo, magogo kodwa. Hayi magogo, siyaphila khehla. Siyaphila phela. Siziphilela, hayi siqinile. Ah, unkosi yami. Ye, imbambayila ngamatshe. Ah, kunzima ukuqamba ibhrugu. Hayi ibhrugo kuyaqamuka baba. Ah, unkosi yami, hayi. Hayi ah. Siyathokoza kakhulu. Sikhona lapha emagwegwe. Ye. Ah, kumnandi kakhulu. Njenga nginapitapi, nginapitapi. Ah, kunzima. Nginapitapi. Uyazi ukuthi uzungikhumbuze ukubana ngisasele nkukhu zami eziyi-2000. Ah. Yazi ngakithi uma ngisuka endlini yokulala ngisekhitshini emvele ngiyathele 10. One time 10. Ngiyakutshela. Zike zife zonke. Zithe zithe inkukhu kube. Isitheko kuphela. Ngeke kufiwa. Uyazi bengisetsholotsho nje ubona bengekho. Ho, ho, usetsholotsho. Uyazi etsholotsho bangibizile. Bathini etsholotsho? Bathi khuluma uyobulala inyoka. Ah, ah, ingozi engaka. Yazi ngithole inkalakatha yenyoka etsholotsho imanga kakhulu 600 meters inyoka. Ngiyakutshela. Akasibuzi. Ngiyakutshela. Uyazi ukuthi leya nyoka lena yayithi uma ikhafula amathe soyikhafula njengomuntu ithi phu. Ah. Ah. Yazi amathe akhona ayetsa isigodo sinyekenyeke mina lapho izobulala abantu le nyoka. Iyakubulala. Maqeda imbuzi sofuna ukwenza njani futhi? Ngiyakutshela, uyazi ukuthi ngenza ukuthi ngithathe irekeni yami ngabe ngithathe ibhawodo uyabona le leveli lemuva letrekita. Ilithirekita. Yazi ngabe ngifaka khona bana yazi ngayidonsa irekeni bana yazi ukuthi into emangiyekela so. Bathi inyoka iyathula. Ah, kuhla imali. Yathi yathula. Ah, ngiyakutshela. Bahle bajabule etsholotsho. Etsholotsho bangesaba khona ngale. Ngihle ngababona abanye sebeqhuqa khona betsholotsho. Uyazi ukuthi kodwa Ah, bangcono. ah. Uyabona abasePlumtree bona bangisaba kabi. Indaba. EPlumtree bambiza uZimli, angithi eChina kulo Jet Li. Ah, Mina bambiza uZimli. Wena phela ingozi. Uyazi ukuthi into engayenza ePlumtree ngale yengozi kakhulu. Wenzani, wenzani, ah wenzani. Nanko kungumfana kwekalanga khona ngale ukuthi kwatojini kwatojini mawuyani mawuyani mina ngiza kukaba wena mfana. Ah, Uyazi kungumfana kuhamba kufaka izandla etshwaleni babantu. kuyadelela. Yazi ngahle ngamala mfana ngahle ngakhipha izicathulo mfana ngahle ngama njengeChina. Washo wabuyela eChina exactly. Ngathi mina ngiyakutata mfana kumfana kwathi nje ngabe yazi ngakucaba kungumfana uyakosesibhedlela bafika batheni. Bathini? Bathi asibambe umuntu otshaya ngombane kuyazila. Vele wena ungumbane vele ngokwakho yazi vele ngiyakuthemba. Ngiyakuthemba, ngiyakuthemba vele hayi ngiyakuthemba. Kunomunye osengihlupha khehla. Utsho kanje. Ngifuna uyembonela yena. Utsho kanjani? Uthi umfake umbane ka-one. Ah, ngimenzele kunye. Uyazi ukuthi kulezi nsuku sengifuna ukwekela izayoni zonke imadzibaba. Imadzibaba. Ah, Uhle vele uthi phuca ikhanda. Angcono ngithwala amatshe. Amatshe. Ngoba Izikhwama into zisile. engiyibona ezayoni ngala ikho right. Ayikho right. Uyazi ukuthi emazayoni makufika umfana omutsha so ufuza kunobhala ukuthi indlela yokukhuluma. Utshintshe ukukhuluma. Kuthi namhlanje sayithathela kuThoma. Ah, Sayithatha kuMathewu. yini? UJesu uyathanzimula. Ah man. Khona bihlo likhona ngale. Hayi ongcono ngibhala lokho hayi man. Ilihlo likhona ngale khona kumfana. Angiyekele izayoni. Hayi zawulichiya. Ngcono ngesonto isabatha ngitshaya intumbu leyo. Ukukhupha ugoduka. Ngokunye. Kuthi bhekwa ngokunye. Hayi khona man. Uyazi kunenye into manje engamphathi kahle man. Indaba futhi khehla. Yazi kule into efakwa ngabomama lapha engqeleni engathi uthi ngizabheka kumbe bathi ngizamzela kodwa Ah, ijadela ba kuthiwa ijadela. Oh. Iye ijadela. Umfazi wakufaka ngahini khona. Ah, hayi hayi. Yazi into lokho kuyakwenza mama bakukhumala ngathi ingane inyama. Yazi akukho right man. Yikuthi umuntu ukuthi ikhukhumele. Hayi, man. Ngabe secijile. Hayi man. Mayi babu. Ayikufana labantu bakomoyo. Bayenze Umntana asongayideli komoyo. nasengivese khona ngale sehle wahamba. Yazi abantu bakomoyo bayazalisa. Kungavele kuthatha umntana wakho kuhle kwekele lo msebenzi. Kuhle kuhlala endlini. Yazi kumzalisa umntana igole umwana ngathi amayigobojekana so. Kuyakulandela kungakho. Kulandelana kungekusenzeni nje. Vele kuyakulingana konke. Uyazi umfazi azangakhona ukuhamba hamba amakrasi lokho kumzalisa. Ah, Asuke kumakrasi akho wheelchair. kuyamzalisa. Lokho kumzalisa. Asuke kuwheelchair lecansini athwale ngohlaka lokho kumzalisa umntana. Ufuna phela ukubulala. Sokumqeda. Hayi kodwa kangcono kulama 2000 abantwana lama 2000 Sobetheni ma 2000. Nami nje wayile 2000 sokutheni. Yazi ngingabambokele le 2000 manje. Ah, ntuyeza futhi khehla. Ayikhona manje. Ngaphi Yazi ke? umntana ngakudinga ngapha ngakudinga ngapha ngakudinga. Kaloku Kubaleka. Ah. Hey. Hayi yabona Washo wakholisa. Ah, ngajabula kakhulu. Ah, wena khehla uyakuthemba. Uyabona impilo esiliphila kulezi nsuku engcono efana nempilo yakudala. La kudala ibinzima. Kudala bathi bawubamba intombi vele bawuthi ethi hayi wena ngithulile ayisantshela umama. Ah, Manje mawuthi kubambe uzokubuza ukuthi khuluma ugqoka size bani esicathulo. kuhle kuhle ukuthengele isicathulo khehla. Ah, kunzima, kunzima. Hayi hayi ngithe kubingelela nje. Hayi, kuyabongeka khehla mawusibingelela. Eh, Ye hayi, abantu ibona aba khehla. Sembuye egoli. Kusuke khona ikhehla. eGauteng khonale. Phakathi. SinamaXhosa, sinamaVenda, sinomhlobo wonke khona ngale Konke. Ah, maningi kodwa kulabantu abathi amaXhosa. Amaxhosa. Ungabiza ukuthi gqiqi ngogo. Sekudlila imali yakho. Awusela lutho. Akusena. Bembula ngamahutwana inyawo zenkukhu khona ngale godla. Imhamba phansi liyana. Hayi hayi. Izitendi. Yebo. Yizo zikuqeda. Akunzima. Uzwa abantwana bethi chicken egoli. Amahutwana. Ah. Inyawo zenkukhu manje. Kanti i-chicken inyawo. Hayi. Inyawo chicken. Yabona abantu kule ngoma liyana ethi uRusty Bhemi Mbanju uyayazi Ebhema. ukuthi kubonke ngobhemi Mbanju uRusty. Ukuthi kubonke. Ebhinga khona ngale. Ebhema. Ah, waqedile kwenye uRusty. URasta. Awuthi ke ngitshayela abantu ingoma ngedlule ngifuna ukufika lapho emagogo ngiyacela impepha kunomgani kwami lokho kucalele. Ufuna ukudinga impuphu. Yebo ke dinga impupunyana Impuphu akula. Akula ngalendlela. Ngolala ngendlala. Awuthi ke ngibambe ingoma eyi-one. Akuyibambe khehla. Ethi abazukulu mani bayahlupha manje abazukulu. Abazukulu laba. Yabona nje khona kokunye okabongani khona kokumnyama ngathi ukuthi usethi. Akuyahlupha lokho. Kuyinkathazo. Akunazeleli isikhathi esiningi. Akuzwa. Kude kuza so. Yabona kugangela emehlweni so usubongokwenzela ngathi inja. Ukusaba nje angabazukulu bonke. Sokudelela. Angithi izolo Ngama 2000. Izolo mangikhuza umankaba. Ngithi hayi ngamadoda. Uthi akakhulu mina ngekho ebutsheni bakho. Hamba. Sona usecandla wakho wasiza njalo. Yikho ukwenza. Hayi khetha sibanike ingoma. Ingoma nje zibe mbili. Zibe mbili kuphela. Ube Awugqibele kwisigodo lokhu ngikutshaye maybe ngabangcina. Yazi ungathi amakatali phela egcina ethanda imbaji. Usembanjeni. Manje. Embanjeni straight. Awubambele bana awubambele Baba udodo kakhehla. Yebo. Ungalulahli, mfana ungafihli. Phela khehla usengafihli umfana. Usengafihli. 1 2. Phela ma utest mic awudluli ku 2 phelela ku 2. Ungadluli uthi usulahlekile. Ya ulahlekile. Usulahlekile. Ah, khehla. Angisakuboni manje kuyikatari lokho sekukudala manje. Sokudala khehla lokho. Yey man. Hayi zama khehla sibone. Yikho khehla ukuthi yikho khehla. Yikho into okwenzakala. Akhona amajaha. Halo majaha. Bakhona, bakhona. Ayingasakhi bafana ngifuna ukubona inyawo la. 2 by 2 lapho 2 by 2 bafana man. 2-2 bafana. 2-2 bafana. Abantu ababili abazali baze bathuke. Kodwa simanga mina sethuswa ngabazukulu laba abazala ngabantwana.